Allahu, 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 Allah, Allah. الحمد لله. الحمد لله الذي حمدا كثيرا كما أمر. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فيا أيها المسلمون الحاضرون، اتقوا الله، اتقوا الله حق تقاته، ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. قال الله تعالى في كتاب القرآن الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله، اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال أيضا: الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله، ألا بذكر الله تطمئن القلوب. Sadaqallahul azim. Sining umma selleng malebbi, jamaah Jum'ah yang insya Allah pada engka manekki riammasei ri Puang Allah Ta'ala. Ri lalenna wettu kaminang mabbarakkae, ri laleng onrong kaminang marajana Puang Allah Ta'ala. Pada engka manenni mai naifatarakka asyukkuruketta mappoji lao ri sewwanna Puang Allah Ta'ala. Nasaba alhamdulillah, engkai Puang Allah Ta'ala nafileiki mancajiwi saisai umma'na, mancajiwi saisai atanna, ya engkae melo paddupai, yarega melo baliwi pangobbi'na Puang Allah Ta'ala. Karena sesungguhnya ri lalenna hadis qudsi, nigi-nigi tau mattama ri lalenna masigi'e melo massumpa makkeata lao ri Puang Allah Ta'ala, majeppu Puang Allah Ta'ala yang akan menjamunya. Sekali lagi, ipatarakkai asyukkuruketta mappoji lao ri sewwanna Puang Allah Ta'ala. Nasaba iya essoe Puang Allah Ta'ala najamui atanna. Nasaisai caranya Allah menjamu hambanya adalah Allah ampuni seluruh dosa dan noda yang kita miliki. Salawat na mappassalama masse nasokku lao ri Nabikka Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iyaro Nabitta sengajai rifahadere ri ase lebo'na tanae sarekkoammengngi nawedding mancaji minadz-dzulumati ilan nur, mancajiwi sulo ri laleng pettanna lino. Rasulullah menjadi penerang di dalam gelap gulitanya dunia. Mamagi-magi insyaallah idi yang ke hadir ri lalenna iye onrongngiwi mancajiki saisai umma'na Nabitta yang insya Allah matajangi atinna simata maddampe lao ri Puang Allah Ta'ala, nennia simata mappuji lao ri Nabikka Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mamagi-magi insya Allah iyaro pappojitta nabaliwi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nasibawai syafaat nanti ri olona Puang Allah Ta'ala, ri esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Jamaah Jumat yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, ri lalenna iye wettu cinampaewe, meloka palettukengngi seddi kissah. Naweddingngi ro matti ri lalenna malaki aggurung, kita mengambil ibrah atau kita mengambil hikmah. Sarekkuammengngi madeceng atuo-tuongetta ri lino, yakkeppaha madeceng toi atuo-tuongetta ri ahera. Ri lalenna seddi kitta yang bernama Kitab An-Nawadir. Pengarangnya adalah Syekh Syihabuddin Ahmad Al-Qalyubi. Beliau di dalam kitab tersebut menukilkan beberapa kisah-kisah penuh hikmah. Nawedding iyala aggurung sarekkuammengngi namadeceng atuo-tuongetta ri lino nennia ahera. Diceritakan di dalam kitab itu, engka seddi anak burane yang bernama Luqmanul Hakim, seorang pemuda yang berada di selatan Yordania, di perbatasan Israel. Iyaro anak burane majjama seddi onrong. Dia bekerja di dalam satu tempat dan memiliki tuan yang sangat baik. Seddi wettu, Luqmanul Hakim iparentai, isuroi sibawa majikanna maggere bembe, menyembelih seekor domba, seekor kambing. Nainappa makkedaro majikanna, "Wahai Luqmanul Hakim, yakko pura mugere tu bembe'e, setelah engkau kuliti, engkau potong-potong dan lain sebagainya, dan setelah itu engkau bagikan kepada orang di sekitar kampung kita." Neke mappasengngi ero majikanna makkeda, "Taroakka iya dua bagiang. Taroakka dua bagiang yang paling terbaik yang dimiliki kambing itu." Gangkanna pura nabage maneng bagianna ro masyaraka'e. Nataroang memenni ro majikanna dua bagian yang paling terbaik yang dimiliki oleh daging kambing tersebut, maka diserahkan. Dua bagian yang diberikan oleh majikannya, Luqmanul Hakim memberikan majikannya, narengngi dua bagian, iyanaritu bagian hati dan bagian lidah kambing tersebut. Keesokan harinya, isuro si Luqmanul Hakim menyembelih kambing untuk dibagikan kepada masyarakat. Nainappa mappasessi majikanna makkeda, "Yakko pura mubagero bagianna ro masyaraka'e, taroakka iya dua bagian to, tapi taroakka dua bagian yang paling terburuk." Kemarin majikannya meminta disimpankan dua bagian yang paling terbaik daripada kambing itu, maka diberikan oleh Luqmanul Hakim adalah bagian hati kambing dan lidah kambing. Fabajanna mappaseng, makkeda, "Taroakka dua bagianna tu daging yang paling terburuk." Maka purana nabage maneng bagianna masyaraka'e, natiwirenni ro bagianna majikanna Luqmanul Hakim bagian yang paling terburuk. Ri wettunna yalang ri majikanna, majikan tersebut sontak terheran-heran, sedikit kesal. Magai? Nasaba ternyata bagian yang terburuk yang diberikan oleh Luqmanul Hakim pada waktu itu ternyata sama dengan bagian yang terbaik saat diminta oleh majikannya. Dikasih juga bagian hati dan dikasih juga bagian lidah. Agak sedikit kecewa dan marah majikan, makkedai, "Pappadako pareare sedding bela. Seakan-akan engkau mengolok-olok saya, wahai Luqmanul Hakim. Karena kemarin saya meminta bagian daging yang paling terbaik, engkau berikan saya bagian hati dan bagian lidah. Sementara hari ini saya meminta dua bagian pula, tetapi bagian yang paling terburuk daripada daging kambing itu. Kenapa hari ini magi mualakka hatinna sibawa magi mualakka lilana? Engkau berikan saya hatinya, begitu pula engkau berikan saya lidahnya, sama dengan yang kemarin." Aga naseng Luqmanul Hakim, "Wahai Tuan, sesungguhnya bagian inilah yang paling terbaik kalau dia mau jadi yang baik. Tetapi begitu pula sebaliknya, bagian inilah yang paling terburuk, yakko pole ja'na. Apa itu? Hati dan lidah. Jamaah dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Engka aggurung ri lalenna iye kissae. Makkeda ternyata kita ini manusia adalah makhluk yang sangat sempurna diciptakan oleh Allah. "Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim." Majeppu Puang Allah Ta'ala napancajiwi atanna tolinoe sempurna bentuk dibandingkan daripada penciptaan yang lain. Maka ternyata jamaah dimuliakan Allah, di antara kebaikan, kesempurnaan yang Allah berikan kepada kita, ada dua bagian di dalam tubuh ini naparellu ijagai. Yakko madecengi, insya Allah lolongekki adecengeng lino nennia adecengeng ahera. Naekiya yakko majai, maja to ilolongeng ri lino, maja to tu matti ri esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala. Apa itu? Hati dan lidah manusia. Jamaah dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bagian hati ini yang paling terpenting. Ini yang paling utama. Iyanatu saba'na Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda di dalam hadisnya, makkeda Nabitta, "Ala wa inna fil jasad mudghah." Majeppu engka tu ri laleng watakkalena tolinoe seddi segumpal daging. Yakko madecengi tu segumpal dagingnge, insya Allah madeceng tu ampe kedona werekkadana. Yakko majai tu segumpal dagingnge, maja tu ampe kedona, yarega maja tu werekkadana. Makkeda Nabitta, "Fahiyal qalbu." Segumpal daging yang dimaksud oleh Nabi adalah al-qalbu, hati manusia. Bettuanna ada, memang tongeng Puang Allah Ta'ala nasempurnakan seluruh jasad manusia, mulai dari ujung kaki sampai ujung rambut kita. Tetapi engka seddi naparellu madeceng. Apa itu? Hati manusia. Yakko madecengi atitta, insya Allah madeceng tu matti gau kedota, yarega werekkadata ri padatta rupa tau, apalagi kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Cobani taite, Pak, yakko engka tau maloang, yarega macinnong atinna, namu'ni anu maja, tette metoi napalao anu madecengnge. Yakko engka tau maloang atinna, namu'ni baiccu bolana, tette metoi mancaji maloang bolana. Neka yakko engka tau maikke, marota, maja atinna, namu anu makessing, tette metoi natiwi anu majae. Yakko engka tau macipi atinna, namu'ni maga loanna bolana, tette metoi macipi pappeneddinna. Jamaah dimuliakan Allah, namu'ni aga madeceng nalaki Puang Allah Ta'ala, yakko de namanyameng pappanedditta, de namapaccing, maka kita tidak akan bersyukur atas nikmat-nikmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka orang yang semacam ini tidak akan mendapatkan kebahagiaan dunia, kebahagiaan akhirat. Nasaba ri lalenna atuotuongeng ri lino, mustiwi de namasennang, de namanyameng pappeneddinna, tidaklah akan tenang dalam kehidupannya. Oleh karena itu, jamaah dimuliakan Allah, yakko memang macipi memangngi atitta, tapagattiwiriwi, tapaccingi dengan cara apa? Alladzina amanu wa tatma'innu qulubuhum bidzikrillah. Orang-orang yang beriman, to mateppe'na Puang Allah Ta'ala, nappai maloang, mapaccing atinna, matennang atinna, tentram, damai, sejahtera hatinya saat dia maddampe-dampe berzikir kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, jamaah dimuliakan Allah, tapaccingi ro atitta senantiasa berzikir, maddampe-dampe lao ri Puang Allah Ta'ala. Nasaba magi, "Ala bidzikrillahi tatmainnul qulub." Seddi jancinna Puang Allah Ta'ala, nigi-nigi tau maega marengngerang lao ri aleku, nigi-nigi tau maddampe-dampe maega lao ri aleku, maka Allah akan hadirkan ketenangan, napaccingi Puang Allah Ta'ala atitta. Yang kedua, jamaah dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, bagian tubuh yang paling utama naparellu ijagai iyanaritu lidah, lilata. Magai? Nasaba ala siaga egana tau madeceng nasaba lilana, nekia engka to tau maja nasaba lilana to. Banyak orang sakit hati disebabkan karena lisan, ucapan manusia. Yakko engkaki malo nasaba digores oleh pisau silet yang tajam, masih bisa kita obati seminggu, 2 minggu, bisa sembuh. Tetapi yakko ada hati yang luka disebabkan goresan yang disebabkan oleh lisan manusia, ucapan manusia, wedding jaji pa natiwe gangkanna lettu mate, na wedding jaji pa gangkanna napangngolo ri olona Puang Allah Ta'ala. Maka jamaah dimuliakan Allah, makkeda Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, barang siapa yang beriman kepada Allah dan yakin kepada hari akhir, maka mestinya dia harus mengucapkan perkataan-perkataan benar. Maksudnya menjaga lisannya, menjaga ucapannya. Makkeda Nabitta, yakko de' taulle mengucapkan perkataan yang baik, makkeda Nabitta, cukup kalian diam saja, ammekko bawanno. Supaya apa? Supaya kita terhindar dari bahayanya lisan ini. Oleh karena itu, jamaah dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, mari kita jaga kesempurnaan penciptaan yang Allah berikan kepada kita dibandingkan penciptaan makhluk yang lain, dengan menjaga seluruh jasad-jasad ini, seluruh apa yang Allah berikan, terutama dua bagian yang paling utama adalah hati dan lisan manusia. Untuk menyempurnakan, jamaah dimuliakan Allah, bagian lisan ini di akhir zaman ini, karena kecanggihan teknologi, seakan-akan sekarang ini lisan ini dengan jari jemari kita hampir sama posisinya. Karena sekarang ini kadang kita bersuara hanya lewat media sosial, kita memposting status dan lain sebagainya. Terkadang postingan itu membuat sakit hati kepada orang yang membacanya. Maka berhati-hatilah dengan memposting hal-hal yang bisa jadi menyinggung perasaan seseorang. Maka berhati-hati, jangan sampai itu yang menyebabkan tidak bahagianya kita di dunia, terlebih lagi bahagianya kita di akhirat. Oleh karena itu, sekali lagi, jamaah dimuliakan Allah, mari kita pertahankan kemuliaan, kesempurnaan yang Allah berikan kepada kita dengan merawat seluruh apa yang Allah berikan, terutama hati dan lisan kita. Semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala memberikan kekuatan kepada kita, memberikan petunjuk kepada kita, sehingga nilai-nilai penghambaan, nilai-nilai kesempurnaan yang Allah berikan kepada kita, kita mampu pertahankan di dunia, terlebih lagi nanti insya Allah bertanggung jawab di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, amin, ya rabbal alamin. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim, wa nafa'na wa iyyakum bima fi minal ayati wa dzikril hakim, wa taqabbala minna wa minkum tilawatahu, innahu huwas samiul alim.